Di antara biota laut, bintang laut menjadi salah satu makhluk yang menarik. Bagian bawah bintang laut adalah tempat mulut hewan ini berada. Makanan bintang laut yang paling umum adalah rumput laut, spons, tiram, karang, dan remis. Bintang laut memiliki lapisan kalsium karbonat dengan duri-duri kecil. Hal ini membuat ikan dan burung terhalang untuk menyerang mereka. Meski tidak memiliki otak, jantung atau pembuluh darah, bintang laut masih bisa merasakan sakit berkat sistem sarafnya yang sangat berkembang.